Gavrile, morao bih nešto do kuće, kitno je. Polako, Joviša, da vidimo mi kakav si ti u prisutnost. Je. Pa ti imaš 2 izostanka, kukavče, kuj ćeš? Kako 2? Prošli sam opravdu. Nešto se ne sjećam. Jesam, Gavrile, prisjeti se. Rekao sam ti da sam išao u dom zdravlja s Tomom. Šta je druga tačka? A što si ti išao s Tomom? Kako što? Išao Tomo krv da vadi. Bogo ti, Joviša. On je lik koji sela izvaditi krv da mu ti ne praviš društvo. A umije. No kad su Toma prozvali, on mene veli vako. A je ti mjesto mene izvadi, jer mene je strah od igle. Te se onesvijestim, a ja šta ću? Nećeš ni do Bog reći da si ti mjesto njega vadio krv. Jesam, života mi. A jesi ne smetati u pamet sigurno. A je li, molim te, jesi li ušao kakijeg praškova umjesto te tvoje krvi? Jesam punu šaku. A koji koristi? Anica Perova. Gavrile, šta je druga tačka? Anica Perova! Preladila te koristi one crvene. A kako je Tomo, bogot? Da cuknem, Tomo je odlično. Bog s nama i anđeli Božji čudne li medicine. Gavrile, reci nam pred svima šta je druga tačka. Ostavi me, Todore, namir, ne znam gdje mi je glava, a ne gdje je druga tačka. A gdje sam ono stao s čitanjem?